I don't know, this feels completely wrong. Are we sure about this? We talked about this. It's gonna be fine, just calm down. La pluie martelait les vitres de la mansarde parisienne comme un avertissement divin. Mais je n'écoutais rien d'autre que le battement effréné de mon cœur quand Julien referma la porte derrière nous. Son souffle chaud effleurant ma nuque dans l'étroitesse du couloir. J'étais venu pour une nuit innocente chez Lucas. Mon meilleur ami depuis le lycée. Fuyant l'orage qui avait surpris mon retour tardif d'une soirée arrosée au marais, pourtant. En un instant, ses yeux à lui, ses yeux d'un bleu insondable. Hérités d'un père normand, me clouèrent sur place. Promettant un chaos que je n'avais jamais osé imaginer. Et quand ses lèvres murmurèrent « Reste avec moi ce soir », je sus que cette nuit effacerait à jamais la frontière entre amitié et ce feu dévorant qui couvait en secret dans mes veines. Le lendemain matin, le soleil filtrait à travers les rideaux usés de la chambre d'amis, peignant des stries dorées sur le parquet craquelé de cet appartement haussmannien niché dans le 11e arrondissement. Paris s'éveillait en bas. Avec ses klaxons étouffés et l'odeur de croissants frais montant des boulangeries voisines. Mais dans cette bulle suspendue, tout n'était que silence lourd de non-dit. J'ouvris les yeux sur le plafond fissuré. Le corps encore imprégné de l'odeur musquée de Julien, un mélange de tabac blond et de savon à la lavande. Si français, si enraciné dans cette ville qui nous avait vu grandir. Étienne. 22 ans. Étudiant en littérature à la Sorbonne. Fils d'un professeur d'histoire originaire de Lyon et d'une infirmière bretonne. Je n'avais jamais cru que mon existence, si ordonnée, si hétéronormée en apparence, pouvait basculer ainsi. Lucas, mon ancre depuis nos années au lycée Henri IV, dormait encore dans la pièce voisine, inconscient du cataclysme qui s'était produit sous son toit. Et Julien. Julien. L'aîné de 25 ans. Cet architecte en herbe qui avait fui les jupes de leur mère à Bordeaux pour conquérir la capitale. Il avait tout orchestré avec une précision diabolique. Tout avait commencé innocemment. Comme toujours dans ces drames qui se muent en tragédie romantique. Lucas m'avait invité pour un week-end de révision intensive avant les partiels. Sa chambre encombrée de livres de droit et de notes griffonnées à la va-vite. Viens. Étienne. On va cartonner ensemble. Comme au bon vieux temps, avait-il lancé au téléphone. Sa voix chaude et familière me ramenant à nos virées nocturnes le long de la Seine. À nos confidences sur les filles qui nous échappaient toujours un peu. J'avais accepté sans hésiter. Chargeant mon sac à dos de chemises froissées et d'un vieil exemplaire de Les Liaisons dangereuses pour tromper l'ennui. Mais le destin, ce farceur parisien, avait d'autres plans. Julien était rentré plus tôt que prévu de son chantier à Montmartre. Trempé jusqu'aux os par l'averse subite. Et c'est lui qui avait ouvert la porte quand j'avais sonné. Essoufflé et dégoulinant. Entre. Petit frère de Lucas t'attend en bas. Avait-il dit d'une voix grave. Presque un ronronnement. En me tendant une serviette avec un sourire en coin qui creusait une fossette inattendue sur sa joue gauche. 25 ans. 1,85 m de muscles taillés par des heures à manier le marteau et la truelle. Des tatouages discrets sous ses manches roulées, un compas et une rose des vents. Souvenir d'un voyage en Provence avec un ex qu'il n'évoquait jamais. Julien était ce genre d'homme qui attirait les regards dans les cafés de Belleville, charismatique. Un peu rebelle. Avec cette barbe de 3 jours qui lui donnait l'air d'un poète maudit échappé d'un roman de Zola. Et moi. Avec mes 22 ans maladroits. Mes lunettes cerclées de fer et mon corps mince d'intellectuel qui n'avait connu que les salles de lecture et les bals étudiants sporadiques. Je me sentais minuscule face à lui. Pourtant, dès cet instant,
Une étincelle s'alluma, un regard trop long. Une main qui s'attarda sur mon épaule pour essuyer une goutte d'eau. Lucas surgit enfin. Hilar. En pyjama rayé. Et nous engloutit dans son étreinte fraternelle. Putain. Étienne. T'es trempé. Julien. File-lui des fringues sèches. Il va attraper la mort. La soirée s'étira en rire et en bière tiède. Autour d'une table basse jonchée de cartes à jouer et de restes de pizza commandés chez un Italien du coin. Nous parlions de tout et de rien, des profs tyranniques de la fac. Des manifestations qui agitaient la place de la République contre les réformes sociales. Des amours fugaces qui laissaient des cicatrices invisibles. Lucas, avec sa franchise bourrue typique des gars du Sud-Ouest, avoua son crush sur une juriste rousse rencontrée en stage, Julien. Plus réservé, esquiva les questions sur sa vie sentimentale d'un haussement d'épaule énigmatique. Les cœurs parisiens sont des labyrinthes. Les gars, on s'y perd pour mieux se retrouver. Ces mots planaient comme une promesse. Et je sentais son genou frôler le mien sous la table. Un contact fugace qui envoyait des décharges électriques le long de ma colonne vertébrale. La nuit tomba vite. L'orage grondant au loin comme un présage. Lucas, épuisé par une journée de cours, s'effondra sur son lit en marmonnant un « bonne nuit ». Les potes. Julien me guida vers la chambre d'amis. Une mansarde exiguë sous les combles. Avec un lit, une place qui grinçait sous le poids du matelas usé. Dors bien, Étienne. Si t'as froid. Y a une couverture en plus dans l'armoire. Sa voix était douce. Presque intime. Et quand il s'attarda dans l'encadrement de la porte, la lumière du couloir sculptant son silhouette en ombre dense. Je sentis mon pouce accélérer. Merci. Julien. T'es gentil de nous héberger comme ça. Les mots sonnaient plats, inadéquats. Mais il sourit, ce sourire qui creusait des rides d'or au coin de ses yeux, et referma la porte sans un bruit. Je m'allongeai, le corps tendu, écoutant les gouttes tambouriner contre les tuiles. L'insomnie me rongeait. Nourri par l'alcool et ses pensées interdites qui affleuraient depuis des mois. À la Sorbonne, j'avais croisé des amis ouvertement gays. Des couples qui s'embrassaient sans honte sur les bancs du jardin des plantes. Et une curiosité sournoise s'était insinuée en moi. Mais jamais je n'avais agi. Jamais je n'avais nommé ce trouble qui me faisait rougir devant les publicités pour des parfums masculins dans le métro. Et voilà que Julien, ce frère aîné si proche et si distant, incarnait tout cela, la force brute, la vulnérabilité cachée, l'attraction magnétique qui défiait les normes que ma famille catholique de province m'avait inculquées. Un craquement me fit sursauter. La porte s'entr'ouvrit. Silhouette sombre se découpant dans la pénombre. Étienne, t'es réveillé. Julien entra sans attendre. Pieds nus sur le parquet froid. Une tasse fumante à la main. J'ai fait du thé. L'orage m'empêche de dormir. Et je me suis dit que t'en voudrais peut-être. Il s'assit au bord du lit, le matelas s'affaissant sous son poids, et me tendit la tasse. Nos doigts se frôlèrent. Et ce fut comme une étincelle, un choc qui remonta jusqu'à ma poitrine. Nous parlâmes bas. Voix étouffées par le grondement extérieur, de ces rêves d'architecte frustrés par la crise immobilière. De mes doutes sur un avenir en enseignement. De la solitude qui rongeait Paris malgré sa foule. Tu sais, Étienne, Lucas t'adore.
Il parle de toi comme d'un frère. Mais moi. Moi? Je te vois différemment. Ces mots tombèrent comme une sentence. Lourd d'une vérité qu'il avait portée seul trop longtemps. Le temps se suspendit. La tasse trembla dans ma main. Le thé se refroidissant inutilisé. Julien se pencha, son souffle effleurant ma joue. Et murmura, dis-moi d'arrêter. Et j'arrête. Mais je ne dis rien. Mes lèvres trouvèrent les siennes dans un baiser maladroit. Désespéré. Chargé de toute la confusion d'une vie refoulée. Ses mains, calleuses d'ouvrier, glissèrent sous mon t-shirt, traçant des chemins de feu sur ma peau pâle. Nous nous embrassâmes comme des affamés. Corps pressés l'un contre l'autre dans l'étroitesse du lit. L'orage dehors masquant nos halètements. Julien était patient. Tendre. Guidant mes gestes hésitants avec une expertise qui trahissait ses expériences passées des nuits volées dans des bars de Pigalle. Des amours éphémères avec des artistes italiens ou des étudiants belges. Pour moi, c'était une révélation, la douceur inattendue de sa barbe contre mon cou. La façon dont ses doigts s'enfonçaient dans mes hanches comme pour ancrer un rêve fragile. Quand l'aube pointa, nous étions enlacés. Essoufflés. Le monde extérieur encore endormi. Julien traça du bout des lèvres la courbe de mon épaule. Murmurant des promesses en français pur. Teinté d'un accent bordelais chantant. Reste. Étienne. Pas juste cette nuit. Reste avec moi. Mais la réalité s'insinuait déjà. Cruel, Lucas. La porte à peine à 2 mètres. Ignorant que son meilleur ami et son frère venaient de franchir une ligne irréversible. Je me redressai. Le cœur serré. Et murmurai, et si on le perd? Lui? Notre amitié. Tout ça. Julien secoua la tête. Ses yeux voilés d'une ombre ancienne. La vie n'est pas un plan parfait. Mon amour. C'est un chantier en perpétuel mouvement. On construit. On casse. On reconstruit. Les jours suivants furent un tourbillon de secrets et de regards volés. Lucas, absorbé par ses révisions, ne remarqua rien au début ou du moins. Feignit l'ignorance. Nous partagions des repas bruyants dans la cuisine exiguë, où Julien me servait du café avec un clin d'œil complice. Et Lucas riait de nos blagues idiotes sur les profs coincés. Mais la tension montait. Invisible comme la brune sur la Loire natale de ma mère. Je surprenais Julien me fixant pendant que je lisais Proust à la table. Ses yeux traquant chaque frisson de ma peau. Et moi. Je le cherchais dans les recoins de l'appartement, dans la salle de bain, où son gel douche traînait encore humide, dans le salon, où ses croquis d'architecture jonchaient le sol. Esquisse de tours élancées qui me rappelaient la ligne de son dos. Un soir, après une dispute futile avec Lucas sur un match de foot, lui fan inconditionnel de l'OM. Moi notre métaquin, je m'éclipsais sur le balcon étroit. Cigarette à la main malgré mes promesses d'arrêter. Paris scintillait en bas. La tour Eiffel perçant les nuages comme une flèche d'espoir. Julien me rejoignit. Silencieux. Son corps se moulant au mien dans l'ombre. Il faut lui dire. Étienne. On ne peut pas continuer comme ça. Sa voix tremblait. Rare vulnérabilité chez cet homme qui affrontait les tempêtes sans broncher. Je tournai la tête. Nos lèvres se frôlèrent à nouveau. Et le baiser s'approfondit. Urgent. Teinté de la peur du lendemain.
Ses mains descendirent le long de mon dos. Pressantes. Et bientôt nous étions de retour dans la chambre d'amis. Verrouillant la porte avec un clic qui sonna comme un glas. Cette nuit-là, l'amour fut plus sauvage. Plus conscient de sa précarité. Julien me déshabilla avec une lenteur délibérée. Explorant chaque centimètre de mon corps comme un architecte mesurant un terrain vierge. T'es beau? Tu sais? Pas comme ces modèles lisent des magazines. T'es réel? Étienne. T'es à moi. Ces mots, prononcés d'une voix rauque, me firent fondre. Et je m'abandonnai à lui. Apprenant les rythmes de nos corps entrelacés. Les gémissements étouffés contre l'oreiller pour ne pas alerter Lucas. C'était une danse primitive. Chargée d'émotions refoulées, la joie de la découverte. La terreur de la perte. L'évidence d'un lien qui transcendait les étiquettes. LGBT? Disaient les pancartes des prides que j'avais vues de loin, mais pour nous. C'était simplement l'amour. Brut et humain. Dans une ville qui avait vu naître tant de révolutions intimes. Pourtant, le drame guettait. Tapi dans les silences. Lucas commença à poser des questions. T'es bizarre ces jours-ci. Étienne. T'as l'air distant. C'est une fille? Son ton était léger. Mais ses yeux bruns si semblables à ceux de Julien. Pourtant si différents trahissaient une inquiétude fraternelle. Je bafouillais des excuses. Prétextant le stress des examens. Mais la culpabilité me rongeait comme un acide. Julien. Lui, sombrait dans une mélancolie qu'il masquait derrière des sourires forcés. Un après-midi, alors que Lucas était parti en cours, il m'entraîna dans son atelier improvisé. Une pièce encombrée de maquettes et de toiles tachées de peinture. Regarde ça, dit-il en me montrant un dessin, une maison aux lignes fluides. Perché sur une colline provençale. Avec deux silhouettes enlacées sur le balcon. C'est nous. Ce qu'on pourrait être. Si on osait. Les larmes me piquèrent les yeux. Et Lucas? Il nous haïra. Julien me serra contre lui. Son cœur battant à l'unisson du mien. Peut-être. Mais l'amour vrai ne se cache pas éternellement. Il mérite la vérité. Comme on mérite d'être libre. Nous fîmes l'amour là. Sur le sol poussiéreux. Entouré de rêves inachevés. Nos corps se fondant dans une urgence qui effaçait les doutes. Ses caresses étaient plus tendres. Plus possessives. Comme s'il gravait son empreinte sur ma peau pour conjurer le sort. Je sentais en lui cette force tranquille des hommes français du Sud. Élevés au vin rouge et au conte de résistance. Mais aussi la fragilité d'un cœur qui avait déjà saigné un coming out difficile à 18 ans. Un père absent qui n'avait jamais compris. Le point de non-retour survint un vendredi soir pluvieux. 3 semaines après cette première nuit fatidique. Lucas avait organisé une petite fête pour fêter la fin des partiels, quelques amis de fac. Des bouteilles de Beaujolais volées à un oncle vigneron. De la musique électro qui pulsait des enceintes bon marché. L'appartement vibrait d'une énergie juvénile. Rire fusant au milieu des volutes de fumée de joints roulés à la hâte. Je dansais maladroitement avec une fille nommée Sophie. Rousse et volubile. Pour donner le change. Mais mes yeux ne quittaient pas Julien. Adossé au mur. Verre à la main. Son regard un aimant invisible. Quand Sophie s'éclipsa pour un appel. Il s'approcha. Sa main effleurant la mienne dans la foule. Viens dehors.
J'étouffe. Sur le balcon, la pluie avait cessé, laissant place à un ciel étoilé rare pour Paris. Nous nous embrassâmes fiévreusement, oubliant le monde, jusqu'à ce qu'un tout sautement sec nous fige. Lucas se tenait là, pâle comme un spectre, les traits déformés par l'incrédulité. Qu'est-ce que... Étienne? Julien? C'est quoi ce bordel? Le temps s'arrêta. Les mots se bousculèrent en un chaos, excuses balbutiantes. Explications hachées. Larmes qui coulaient sans retenue. Lucas hurla. Frappa du poing contre la rambarde. Son corps secoué de sanglots rageurs. Mon meilleur ami est mon frère. Vous m'avez trahi? Putain. Comment j'ai pu être aussi aveugle? Julien tenta de l'approcher. Mais Lucas le repoussa violemment. T'es mon sang? Julien. Et toi? Étienne. T'étais comme un frère pour moi. La nuit se mua en cauchemar. Les invités partirent en catimini, sentant la tempête familiale. Lucas s'enferma dans sa chambre, verrouillant la porte, tandis que Julien et moi restions prostrés dans le salon. Brisés. C'est ma faute? Murmurai-je, la tête sur ses genoux. Il caressa mes cheveux. Voix brisée, non? C'est le prix de l'honnêteté. On l'affrontera ensemble. Les heures s'étirèrent en veille douloureuse, ponctuées de cris étouffés derrière le mur. De messages furieux sur nos téléphones, Lucas nous bombardant d'insultes. De questions. De peines nues. Pourquoi moi? Pourquoi pas quelqu'un d'autre? L'aube apporta une trêve fragile. Lucas émergea, les yeux rougis, une bouteille de cognac à moitié vide à la main. Il s'assit en face de nous, le silence pesant comme un linceul. Parlez-moi. Vraiment. Et nous parlâmes. Des heures durant, de nos sentiments qui avaient grandi en secret. De la peur de le blesser. De l'amour qui nous avait submergés malgré tout. Julien confessa ses luttes passées. Son identité gay assumée depuis des années mais cachée pour préserver la famille, je révélai mes doutes. Mon cheminement solitaire vers cette vérité. Lucas écouta. Mâchoire crispée. Larmes coulant en silence. J'ai l'impression de vous perdre tous les deux. Mais... Merde. Si c'est réel? Si ça vous rend heureux. Sa voix se cassa. Et il nous serra dans ses bras. Un geste maladroit mais sincère. Imprégné de cette résilience française forgée dans les cafés enfumés et les manifestations enflammées. Les semaines suivantes furent un lent rétablissement. Un chantier émotionnel où chacun posa sa pierre. Lucas, après une thérapie express chez un psy du quartier latin, commença à poser des questions curieuses sur nos rencarts discrets au Louvre. Sur les films queer qu'on regardait en cachette. Il nous taquina même. Un soir autour d'un apéro improvisé. Allez. Les amoureux. Racontez-moi votre pire date. Julien et moi échangeâmes un regard. Complice. Et le rire revint. Libérateur. Paris. Avec ses ruelles tortueuses et ses ponts amoureux. Devint le témoin de notre renaissance, promenade main dans la main le long du canal Saint-Martin. Dîner aux chandelles dans des bistrots cachés de Montparnasse. Nuit où nos corps se racontaient des histoires sans mots. Un an plus tard, sous un ciel d'automne flamboyant, Julien me demanda en mariage sur le pont des Arts.
Cadenas à la main, un clin d'œil ironique à la tradition abolie. Lucas était là. Témoin ému. Une bouteille de champagne à la main. Vous avez tout changé. Les gars. Mais pour le meilleur. Notre union ne fut pas parfaite, dispute sur les factures. Jalousie fugace. Les ombres du passé qui ressurgissaient parfois. Mais elle était vraie. Imprégnée de cette humanité profonde qui unit les âmes au-delà des genres. Des tabous. Des peurs. Dans cette France de contraste, où l'amour combat encore pour sa place. Nous avions bâti notre cathédrale personnelle pierre par pierre. Baiser par baiser. Et au fil des saisons. Avec Lucas devenu le parrain de nos projets fous, un voyage en Bretagne pour renouer avec mes racines. Un atelier partagé où Julien dessinait et j'écrivais. Je compris la leçon ultime, l'amour n'efface pas les cicatrices. Mais il les transforme en constellations. Guide pour les nuits les plus sombres. Nous n'étions plus trois âmes isolées, I don't know. This mais feels un trio completely wrong. indéfectible, Are we sure about tissé this? de pardon, We talked about this. It's gonna be fine. de Just passion calm et de down. cette tendresse infinie qui fait la grandeur humaine.